ding uh a, na lungsim khempeuh pau nai kua paina hi. No na ngak lah pahpah. A speaker teng ngak ding nai ve ua. I ve ka sia suang nuam kei maw? Ei a man nai lo hi ve a. Khe a paipai lai ve. A pai lai hi. Peuh. Tua solfa kikal sung tengah mihing i gen theih loh khazia Topan hong telsiamsak ta hen. Amen. Note in kei nong zong ding uh a nong mu ding uh hileh a khempeuh tawh nong zon uh ciangin nong mu ding uh hi. Kibang lo. I pianthak tungin i khut khat vei lamin ladawng khat pan leng a thak kik pai ma i khitui tolh ta. Tun khut zat i beta khuatang kiphawk nai lo. Worship te sau le i heh suak lai. Pawlkhatte na tumai a taw peuh na khuatkhuat, a veih peuh na sang lai. Worship te sawt le dong simai le bang kihun mai le suak i khe kitan dedek ai ciam maw. A khawl ta tam maw ci le ta le ngaihsun lai in cici maw koi cianga. Hong ngaihsun saksak koi cianga. Tua hi cianga note in kei nong zong ding uh a nong mu ding uh hi lo la, a khempeuh tawh hong zongte in mu ding a cihte khiatna khat dei. A hang bang a kikhawm khempeuh in Pasian maipha mu ding amah khan pe lo. Tua pen piangthak nai lote lakah a sermon ding hi leng gen lo ding. Tun piangthak nai keite hong ci peuh mah leng singkhaw tongtong delh phei ding nai ciang ua. I veka piangthak mang khin a kha mangthang ding bang haksa kei a hi tu. Tun zing cianga tentan kah dingte bang pulak khial nai ve. Mihoih teng bek kidah kisang ding hi ci leh ut zen ding hi zen ai. Piangthak nai lo teng pai un, no pawl hong deihsak ve mah kici dih zen ai pawl pen. Tua i cia kaih khop hak ke. Tua cia kha mangthang ding haksa lua zen ai. Tua i cianga a khempeuh tawh hong zongte in a cih takteh khutbeng khempeuh amah khan pe lo, a taktak tawh a beng a ci ai ve le. A lam khempeuh in maipha mu ding amah khan pe lo, a taktak tawh a lam. Khat veve i lam khong zong a kisek hi thei hi ve. Teci pan khong zong kisek thei e. Kawlpi bangah khat siapan teci panna khutbetna tawh muak ni. Kuamah ding lo. Tangval lo khat hong ding. Sia, teci pang nung kikhawm thei lo ci bang. Teci pang tattat dan om ai na. Teci pang ding kik la. Khutbeng khempeuh, a lam khempeuh, amah khempeuh lo. A taktak a ci ai ve. A sit a kideih tua pen. Halleluiah. Ko pawl pen Sia Tu Khupte nung pawl hi na, kei bang 97, 98, 99 khong pana hong zuan khe to hi na. Tua khong a pen i lamdan khongte sitai lo. Zong songbok khong zong hoih lo, khuaivah khawi nang a bang ke hi na. Keyboard khong a kigal mu hi lo. Khuang hi cia, ciltang cia khat om hin tua sat piak kisat hi na. Kilam in hei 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 kicin kisitai lo ai ve. Ai ha sit mahmah ai ve tua lai a. Sual bang kituan tanin i khedap tawh bang leng khen i bulh ding bang om lo via lai. Tun bel i lam khong sitai hi e. Se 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 se. En en leng a zuau na hi mawk ai. Tua hi cianga hi a kiluteisak laka zat khong pen nuamsa mahmah kai. A hai lak khong a bel baih lo. Mihaite zong haksa lua genna. Abraham in cih ta leng kua khuate hiam peuh ci mawk ai cianga. Tua hi cianga nidang khongah kamtuam pau khong zong sitai khol lo hi e. Amah a sit taktakte sitai lo. Khat pa bang kamtuam a pat bang a tawp dong bal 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 ci a tawp dong bal ci mawk. Lawmten kawkai bek ci in ci bal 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 ci ke. A yangah sit lua hi zaw ai. Tun Kawlpi khong ang pai la cin ka kamtuam paute sitai ai. A mang aw tan dana. What's we receive, oh, we pray, oh, we receive. A Kawl, ama a Kawl lai dana. Mama kana mama mama. I zuau nai. Tua cia khanlawh dan khong zong a kisiam hi mai. Khanlawhna sitai. Hei! Cianga i veka lutei pian kei ta hi. Nelnel lo. Kei ka muh dan hih Salom pawlpi kia hun zang hi keng. Zogam level ah a gen hi ngei ka muh sia a vakvak pa ka hih manin. Topan a hopih ciat ta hen. Tua ciah Topan ei tu laitaka tek bang tongsam ta. Nong zon nong le nong mu ding uh hi, tua tongsam lo. A khempeuh a taktak. Nidang thugen siam khawng i khutme kuai lehang, Sia Kam Hau, Sia Do Khup, Sia Pau Lian Mung cih khawng teng khawng i khutme kuai lehang a tang i koih ding tam khol lo ai ve. Na ci uh na, i Zogam ah. Tuni veka kisiam mang khin. Veka sipika suak. Online kai suk ve sipika vive. Nupi nap tawh nangawn sipika. Nitak khat home cell pai dingte nangawn in sipika. Gospel ni nih zong pai nai lo sipika ci. I veka sipika kisuak mang khin. Lasiam zong nidang khawng inah Sia Thang Sian Khai cih khawng mah hong hinah Lemtong Pau No, Siamah Cing San cih khawng i khut me kuai lem tua teng bek hin lasiam zong om me lo. Tun lasiam tam cih a tuan zo lo teng hawh a siam teng hi zo lai. Lasiam la tam, thugen siam la a tam. A hia a hing a taktak. Hia veina taktak tawh a gen a sa a taktak ko zong hong kalta Topa no a ngaite bek hi lo. Amen. I pahtawina ngah pat khutbetna tawh kinguah phak khat, lai ipsan phak khat ahi sem kingel ve a cia kithawi mawkmawk khawngte dem lo ve maw? A taktak Topa satna ngah maw ngah lo? Khe tawh kum bangzah pai et kul lai ve. Amen. Zani taka gospel pai ang diang khe pak hi zenzen lo kai ve. Tua ahih maninah note in kei nong zong ding uh a nong mu ding uh hi bel tam khat om mah. Om kei ci keng, om mah. Aia a khempeuh tawh nong zon uh ciangin nong mu ding uh tawh ei tunah hong samtai ei pawl pen a khempeuh hong kal hi. Halleluiah. Amen. Kikhawm ahih leh zong Sia Thawn hong pai leh tuni pai pak ni e cih dan hi lo. Bang hih hih pa visa ngah buanga hong pai takteh hih tungtawnin ken bang ka ngah kha tam ko innkuanin cih veuveu khat hi vaw a cihnopna dan pen. Amen. Tua ahih ciangin